I damkim tek hia? Tuni-in ah cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing. Tua hong en khempeuhte zong a dam dingin ah hong deihbawl ing. A zenzen in ah a dam lo i om khak a leh Topa Pasian in ah Jesu liamma hangin ah damnate hong pia kim ngiat ta hen, ci-in ah thu hong ngetsak ing ei maw. In tuni i kihopsot ding thu ahi a leh pen bel, mi khangtote i a zuih zongsatna hoih nam sawm cihte hi ding hi. In hih kong gen ding thute pen hun khat sungah zong kizui zo pah lo thei maw, ahi zongin ah bang hun a zui ding cih pen maw, no le no in ah na ngaihsun un. Hih pen a zuisa zong om ding, hang a zui nai lo khat le nih a dingin ah phattuamna om khak a leh ci-in ah maw, tua hong hawmsawn ding hi. Nambat khatna pen bang hiam cih leh, wow, tui dawn ding ci maw. Tui dawn ding pen na thupisak mahmah mate, ken zong hong gengen mate. I pumpi gihna zah tawh tui dawn ding hong ci mate ken. Tua dan mah in ah amau pen in ah bang ci hiam cih leh, zingsang na thawh phet in ah, zingsang ka thawh phet un ah tui hai nih ta ka dawn uh hi ci. Hih dawnna in ah bang hiam cih leh, zan a pen i ihmut hang a pen i pumpi sungah pen na a sem zong om ahi ve. Tuate pen tui dat na kisam hi. A kisap tak ciangah tui dawn lo, tui dawn lo i om det tak ciang zingsang i thawh ciangah pen i lutangte na, i cite gik, luphelna, sungnim, aina dailen pongman nawn lo hi ta. Tua hi tak ciangah pen tua ni thapai pen ci gik dailen thei lo hi ta, i ciah om nop lo, lungsim suakta lo maw. Tua hi ciangin ah tua i nasepnate pen hong nawngkaisak mahmah hi ci. Tua hi ciangin ah zingsang thawh simin ah tui i dawn tak ciangin ah, ka dawn uh tak ciangin ah ka sungpaite uh mana mate, ka lutangte uh na nawn lo a ka ci zangin ah ka nasepnate uh suakta takin ah ka sem thei uh hi ci. Hih pen Harvard University ngiat panin zong a ti a mat a kipia uh hi ci maw. Tua hi tak ciangin ah, ken zong kong gengen hi mate, kal nih set taih mahmah in ah na dawn un, tua hi leh pen mate hong kilamdang ngiat ding hi ci maw. Tua tuni in ah, tua hi manin ah tun tui a dawn nai lote na pan la tui thawl na dawn vo maw. In ah i tui dawn ciangah zong pen maw, hun nei keng e ci-in ah dingsa khong ah gek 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 sa dawn ding hi lo. Tu ding in ah damdam a dawn ding hi ci maw. In ah minute 10 val kisawt sam lo ding hi ven na ci uh na. Ok, tua hi ciangin ah tui na dawn pah vo, tun na kisin ngiat vo. A leh a thah mate, bang a zongsatna i neih ding kisam mahmah maw. A nihna bang hiam cih leh, wow, na lupna khep in ci. Kisai dia leh, i khantoh nop leh lupna khep ding a kisai dia. Na kisai mahmah dan ahi ve maw. In ah bang ci liang hiam cih leh maw, if you want to change the world, start off by making your bed. Na lupna panin ah kipan in ci maw. I lupna panin ah thu tampi kingaihsun. Tua bek tham lo in ah, i lupna zingsang i thawh phet a mate, i khep sitsetna in ah, oh, sikan neihna la hi, kei le kei tuni tavuan khat man ta ing ei, nasep khat man ta ing ei ci-in ah na lungsim pen mate, bang a tuni thapai a dangte zong zo ding hi ci kimuanna ngiat hong pia hi ci ahi ve, psychological lam pan zong gen maw. Tua hi tak ciangah tua kipanin ah thawh ciangah lupna khong khe tawh pik ziau in ah, a bul lamah a koih ten na khangto nop taktak leh na lupna na khep sitset o. Na khep ciangah zong pen lam a tep khong sausak tonsak nelhnelh ding lo. Hih sitset ding. Kei bang hih pen ka zuih ngiat hi ei maw, ka zuih ngiat maw, tua hang khangto hing a ci bel hi keng. A hiang hih ka lupna ka khep sitset ciang kei bang leh a kang khong deih lai e, hotel khong bang sak sitset ding, hih sak sitset ding, ka lunggulh ngiat. Tua dan a pen mi nong muh loh hang en i lupna va mu i ciah i et ciang ka lungdop hi ziau e, lungsim, ka lungsim hong cidamsak semsem e maw. In na na sin ngiat vo maw. Tua hi ciangah, ni thapai na nasepnate uh pen khat a man hi cih pen i lungsim in tha hong pia toto hi ci maw. Tua hi ciangah, mi kiangah na giah uh a leh zong mate, khual na zin uh a leh zong limtakin ah na lupna uh khep sitset leu cin na inntek ten, oh, hih nu sikan nei tak ei, hih pa sikan nei tak ei. Tua bekbek zong nang a ding a thupi hi ta maw. Tua hi ciangin ah hih pen ko pen ka zuih ngiat, ka inn a dangte a geite ka puah nai kei a leh zong kei bang ka lupna pen khep sitset. Tua hi ci maw, tua a nihna kigen nuam hang. Tua hi ciangin ah mate, leitung khong uk nuam, mi uk nuam, beh le phung uk nuam, i lupna nangawn khep zo lo cih pen ahi dia. Hi thei vet lo mate. Tua hi tak ciangin ah ei zong khangto nuam i viang khep lo dia, eima lupna hi ven. Ai dia, in kei bang hi leh kal khat a khat vei ka lupna tuamte, ka ei a khinte pen sawp sitset e, a thak laih ding hi tuan lo, siangsak hi ngiat maw. Ok. Tua hi leh a thumna bang, la ngai in ci. La hoih ngai ding. Hih tengah pen gentehna in ah zingsang i thawh phet in ah mate, nasep i kipat man ah zawl la khong, misi la khong ngai leng pen kisai vet lo, i lung khong leng in ah i khitui khong pah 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 uh sa kia thei e. In ah tua hi lo in ah kei bang hi leh la hoih tampi ngai tu zingsang bang hi leh. In ah tua khit ciangah bang, mun dang a ni tul ka om sangin, Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Topa nang tawh zing tho khawm ni, sunkal nang tawh kikhawl khawm ni, zan ciang holim ing, na aw khum ken zaza nuam ing. La sa ding hi lo te, tua zah ci ni. Ka gen nopna, tua dan a Pasian la hoihte kha i ngaih ciang pen tua i lungsim hong nopsak ngiat hi guai, sum tawh kilei thei lo. Tua hi tak ciang a hip hop khawng, a rock khawng ci dot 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 ci zahzah hi le a ci hong le ci pen na lungtang kisai khawng hong man lo gawp mang thei e maw. Cih dan hi na, i gen nopna pen amau pen la hoih ngai in ci, tua in a pen mate nang i na theih loh kal in a na lungsimte zong maw hoih takin a thang piaksak hi a cih nopna maw. A lina ah bang, read something inspiring. Nang i na lunglut mahmah lai sim ding maw, read ding, sim ngiat ding. Hih munah pen ei Lai Siangtho sim ding tha kipia nuam hang ei maw, bang hang cih leh na kha a ding an na hi Lai Siangtho sim in ci. A zenzen in a Lai Siangtho sim nuam lo bel om sam ken ci na, Lai Siangtho lo ahi a leh zong pen zingsang tung in a mate nang i na uk mihaute i lai-at maw, a surawte i lai-at maw, kizepna lam maw, an huan lam maw, meh huan lam maw, tua sim ding. Zingsang i thawh phet leh nai 2 kikal ah i sim laite pen maw, i ngaihsut ahi zong i gelte pen tangtung zaw hamtang, kiciamteh zaw hamtang hi ci maw. Ciang a, a ngana maw, a ngana bang hiam cih leh, wow, deep breathing maw, huih dik maw. Hih huih dik tawh kisai pen bel nunga zong vocal training ah siapa in a hoih taka hong gen maw. In hoih taka huih i dik tak ciang a pen la ukte, la sate bang hi leh zong i awte pen kikaisuak thei maw, ki-awi thei. I aw khawng i lingsak nop a leh zong a tuamtuam i bawl nop leh zong hong huh mahmah ci-in a tampi tak hong gen maw. In a phawk kik zezen ing in a. Hih huih dikna pen in a i lungsim ngaihsutna pen mate hong huh mahmah, energy level te hong khangsak maw. In a gentehna in a mi khat tawh kitawng ding, a kidong kigen ding khasia lua i hi a leh pen tua i paukhiat ma in a mate huih hoih taka dik ding, ahih kei leh tui damdam a dawn ding mate. In a tua dan a huih i dikna in a i lung hong duai tuamsak maw. Tua khit tak ciang in a i pumpi mahmah zong hong huh, i pumpi bang hang hong huh ci hiam cih leh i lung a tom ciang a pen vitsa khut khawng pai thei e. Nang cih leh, a gentehna i tate bang hi leh kei bang a kigenteh leh bang thumang lo, kam tawh khut tawh kiuh tawh samkaih khawng tawh paisuak thei e, gentehna maw. Nai ciang a pawlkhat lungtomte bang leh vitsa innsung vante khawng lawn ziahziah cih dan a om thei. Tua ma in a huih dik ding mate maw. In a pinpin sau theithei a dik ding maw. Tua hi a leh pen i lungsim i ngaihsutna, gentehna pawlkhatte bang leh na khensat ding hi leh khensat zo vet lo cih dan khawng om thei e maw. Tua ciang hih dan in a hoih taka huih dik lehang pen hong khensat sak zo. Tua khit ciang na khat i ngaihsun pen tua tung lian bek a hong ngaihsunsak a, i ayong suicide muh mate, i ngaihsutna pen tua taka hong tusak maw. In a i heh dingte hong control maw. Control cih tak ciang a bang a leh hong kham suak ve maw, heh nai kei aw, lungduai nai kei aw ci hong control ngiat hi ci. Tua hi ciang a hih huih dik zong mate sum bei lopi kisin ni maw guai, kisin ni maw, kei mahmah zong kisin ni ngei maw. In a huih dik ding na thupi mahmah hi ci. A gukna a pen bang hiam cih leh na pumpi tangsak ding ci, i pumpi maw, move your body. I pumpi tangsak ding, zingsang i thawh ciang khawng a vitsa phone la ding hi pah lo. Kize pah ding e, kize pah ding na, i lu khawng hi cih pah ding. Aw, zingsang ka khanlawh theih nuam sing Topa. Kize ding e, tua khit ciang in a ahi thei a leh pen hih i pumpi tangsak ding a cihna bel exercise bawl ding a cih nopna pian hi cin maw. In a ahi thei leh pen i lu pan i khe dong i cawte pen bang a tat ding thupi. Tua hi ciang a hih dan a na khut hi cih ding maw. I ci kaih ziau leu cin zong kitang kisai a la, hi cin na suk in a, a tom a gen ni, tua i pumpi tangsak ngiat ding ci. Tua hi leh pen i sisan paidante na man e. I sisan paidan a man tak ciang i lungsim ngaihsutnate a man pan ahi ve maw. Tua hi tak ciangin ah, i pumpite tangsak ding a cihna hi maw. A sagihna bang hiam cih leh take sunlight. Ni yaung, ni dat tawh kimuh sawm in ci. Tua hi ciangah bang hangin ah ni tawh kimu ding hiam cih leh ni en zel ding a ci ahi ve maw. Ni tawh a kimu mu lo mi khat pen a pumpi ngiat nangawn zong pen phiu phat phiu yaw a ci a sate pen kang deldal. Tua khit ciang a lungsim mahmah uh zong mate hi seidat ciah lungkiat natna ngah baih mahmah ci mawk ei gua. Maw, ni panin ah vitamin D zong kingah, Ina tua i tak cianga pen a hih theih a le mawte mi hih Mangkangte bang ni awi ni en khawng a pusuak zel ahi ve. Tua i ciang tun zong inn sung a kikhum cipcip i om le na pusuak vo, ni na en vo. Maw ina hih ni sun nai khat nai nih a hi lo dina ni suak cil na na et sawm vo maw. Tua ina tampi tak i lungsim hong kilamdang dina ni thapa i nasepnate hong nopsak ding hi maw cih tua tunina a khangtote i zat pen en zong zang leng khangto ding hoih ding siatna piang lo ding hi pah maw. A giatna bang hiam cih le tui a vot tawh kisil in ci maw. Ina hih munah bel tui lum tawh i kisil ding a hoihna benefit tampi tak om. Amau genna gen ding i ta maw. Tui vot tawh kisil in ci. Hih tui vot tawh i kisilna ina i white blood cell te mate i sisan kang sikangte pen i nasepnate pen huh ai tak cianga pen hong lansansak maw, hong teisak maw, ihmut suak nei nai cih dante hong hisak lo. Hih pen man ahi ve. Bang ci i ci khong a nop loh ciang i na si pian ciang maw tui vot tawh kisil semsem ding ina tawh kiciang kinul keu dina tuilum khong dawn kik ziau le maw i ci khong dam ziau thei e maw. Tua i cianga hih pen ken zong um kai ve maw. Tua i ciangina a sin nuam ten tui vot tawh zong na kisil vo ina hi thei le pen maw. Zum na sem ding, company na sem dingte pen mate zingsang na sep kuan ma kisil sitset ding maw. Ina zakkha neite khong zong i banga a namsia lo dinga koih ding e ha khong naw siang sitset ding. Tua dan hi kei a le pen na seppihte tawh tawntunga kimu dian hin min namsiang sa ding e. Aina tua i tak cianga hih kisil zong pen thupi mahmah maw. Ina na kisil pah kia le zong pen a nam thei dingte a hoih takina sawp siang in cih tua pen bonus ong behlap ing ei maw. Ina tua hi tak cian a kuana pen bang hiam cih le gelkhol in ci. Mate zing ciang ding hi ta maw. Gelkholhna om lo cih khong pen piang thei lo e maw. Tua i tak ciana na khantoh nop ngiat a le pen laibu ngiat nei ding ina whiteboard ah at ding, phone khong ah nang i schedule te pen at at lo ding ci e maw. Ina at bel at thei en kikkik lo ding tua ta. Tua i phone pan i etna ina bang teng hong nawngkaisak thei hiam cih le bang hang ina phone ah at lo ding ina laibu at zaw ding hiam cih le en pen tua tuni bang ka sem tam ci a list en ziau ding pen a phone en tai ciang oi Facebook ah bang thu lamdang om tam, Viber ah bang om tam, Okho group ah bang om tam, aina WhatsApp ah bang khong ana om tam, Gmail ah bang hong kikhak tam ci kisai lo teng va en toto e. Aina tua ciang khat vei ciang ah pen thu tuam khong na om, puan khong na kizuak mate na discount khong om ciang ah kisai lo pia sum khong mawk bei ziau. Tua i tak ciang ah nang i na list te na sisin te pen phone ah at ken la laibu ngiat ah at khia in ci. A man dia guai. Mate khat vei kitua ci thei ei maw. Phone en pak ziau ding, tua en pak ziau ding pen thu tuamtuam te en ei cia video khong tuamtuam na om thei ciang ah i hun hong mawk bei ziau. Hong mawk bei ciang ah tuni na nam nga sem ding ci pen nam nih khong bek kisem ziau thei mawk e. Aina lei lo ding pipi a i gel pen discount ai ciang ah lei kha ci khong om ziau thei. Tua cia kisap kei a le zong en lo di ziau pa e maw. A sawmna bang hiam cih le nang le nang pen kisit kik in ci, review kik ngiat in ci maw. Ina tuni ka nasep ahi kei a le tu kal ka nasep, tu kha ka nasep, tu kum ka nasep, ka gelnate a tangtung mah ka hiam cina kisit kik zel in ci maw. Ina tua i kisit kikna ina kei bang teng man nai lo ka hiam ci kitel ahih manina hanciam nopna hong om. Bang teng man khin ka hiam ci i theih tak ciangin ah Topa tung i lungdamna hong lian semsem hi ci maw. Ina mite i hoih lohnate en ken la nang le nang na hoih lohnate zong kisit zel in ci e maw. Tua ina ei le i hoih lohnate i kisit nan kikhangto, mi hoih lohna i sit nan kikhangto lo hi ci. Tua ahih manin ah tu-in ah i gen nam khat panin ah sawmte nang koi hoihsa, nang koi zui khin maw, nang koi zui nai lo cihte tuni-in ah hanciam toto ni, haksa i sakte zong maw. Ina hih amau i lai atte lakah bang hoihsa pen ka lai ka hiam cih le bonus in ah hong gen ning ei maw. Ina na nu le na pa sung panin ah a zawngsa na suah pen nang mawhna hi lo hi ci. Ahi zongin ah a zawngsa na sih a leh tua pen nang mawhna hi ci. Maw, hih pen banga a golpi a hong gen kik nawn keng, kitel mate. Pawlkhatte pen a zawn a pil loh pen nu le pa hang ngawh kha thei. I pianna i vangkhua a neu hang hi kha thei. Zong hi kha thei mah inteh. Ahi hang a hanciam nuam taktak le a khangto nuam taktak tenah tua panin ah kei koici paikhiat ding ka hiam, koici phul ding ka hiam ci-in ah hanciam toto, hanciam toto hi. A cihnopna hi pah ahi ve. Aina, tua hi ciangin ah tuni-in ah zong hih thu na zak a leh hun pen zekai ci om lo. Pilna zong zekai ci om lo, khantoh nading zong zekai ci om lo nai lo. Na phawk hunhun inah hih lecin mate, kal khat na suan khak a le tua kal khat pen nang a madawk hi pah ziau hi teh ci gen nuam ing. Khatvei gen lai ning, hih thu pen hoihsa lua ing. Nu le pa, na nu le na pa sung pan a zawngsa a na suah pen nang mawhna hi lo a, a zawngsa na sih leh nang mawhna hi ci. Maw, in zawng hi munah pen zawng ciang sum le pai bek inah ken la nuam keng ei. Na khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh mate, ka nu ka pa hanga kei hi ciang tung hoih thei lo i cih mindset-te, i nu le pa i ngawhte pen a deih lo hi zaw ing ei. I nu le i pa sung pan inah Pasian inah cidam ludam khutkim khekim inah ong suak khiasak ta i ciang, nang bang uk na hiam, bang gel na hiam? Tuni inah tua i tangtunsak nading inah zingsang inah, ahih kei leh nisim inah i sep ding, i khantoh nading inah ong lamlak a khangtosate zuihte mate, tuite dawn ni. I lungsim ong cidam ding, i pumpi ong cidam ding, i lupnate khep sitset ni. Tua inah hih nu hih pa pen sikan nei mi hi ci ong kilangsak ding a, a dang nasepte zong nak zawh lo ning cih khamuanna ong neisak hi. La hoihte ngai in, hih la hoihte i ngaihna, thugen hoihte i ngaihna inah i lungsim ong cidamsak hi. Kuamah ong piak theih loh, sai-ah kizuak lo lungnopnate ong pia ding hi. Lai Siangtho sim ni, Lai Siangtho sungah mi tawh kizop nading om ei. U zaw, nau zaw, ei sang pil zaw, hai zaw, siam zaw, siam lo zawte tawh kizop nading Lai Siangtho sungah ong om hi. Lai Siangtho sim ni, hun pia ni. Huih dik ni. Hih huih, huih hoihtak inah i dikna, huih dik kei leng a kisi ding ahi ve. Tua pen hoihtak inah pongman i dik semsem ciang mate, huih dik dan i siam ciang i lungteng duai ding a mate, gitlohna gamtatnate zong ong bei ding inah, na khat peuhpeuh khensat zawhnate ong guan ngiat ding hi. I pumpite lohsiasak ni, tangsak ni. Dan inah i tatsakna inah mate, sikhang nat ding, sikhum zunkhum a kipan mate, a hoih lo te khempeuh pen ong tuisuaksak ding hi a cihnopna hi ve. Ni tawh kimu ding. Ni, Pasian i ong bawlsaksa sum bei lo, tua ni kimu leng i vun ngiat a ding ong cidam ding a, i lungsim ngiat ong cidamsak ding hi pah hi. Mate, inah hih munah tuivot tawh kisil munah bel ken tuivot tuilum zong ong ci nawn kei inah, tui tawh nisim i kisilna inah maw, cidamna zatui tang khat i nek tawh mah tawh kibang hi ci e maw. Tua hi ciangah kisil pen thadah lo ding hi hang ei maw. Thadah lo ding, i kisil ciang zong phit talu kisil lo ding, limtaka nawt ding, i multe a vang neu seuhseuh om e. Tuate pen nasepna gamte bang hi leh khua ul om ciangah pen tuate hu, tua pana pen namsia cih dan khong piang thei e maw. Tua ciang kisil ding khong thadah lo ding. Tua ciangah na khat i sep dingah leh tukum ei innkuan in bang plan nei, ken bang plan nei, tuni bang nei, tukal, tukha, tukum bang nei ci ngimna nei ngiat ding hang maw. Kei pen bangmah gelna nei lo pi a, a hau ziau hi veng aw cih pen mi om khol kente om phial zona. Hih ka hauh nading, ahih kei leh hih ka neih nading, hih pilna ka neih nading, hih inn ka neih nading, hih mawtaw ka neih nading, kum bangzah sung ka gel hi ci om hi e maw, om zaw e. Kei bel a mawk hauh hing, a pumpil hing cih bel za ngei keng maw. Tua hi ciangin ngimna gelna nei khol ding hi hang. Tua khempeuh pen tu-in kei bang ciang tung ta ka hiam ci-in kisit zel ding hi hang ci. Tua hi leh pen eite zong mate khangto ding hi hang. Inah i sum le paite bek ong khangto ding hi lo. Sum le pai ong khangto pah kei leh zong i ngaihsutnate ong nop ding a, mate, i lungsimte ong nop ding a, i cite ong dam ding a, tua hi leh i khang dam ding a, mite tawh i kizopna, i nasepnate ong tangzai semsem ding hi ci. Kei ngiat in zong ka sin leh mate zong um mahmah, note zong ong sinsak nuam ka hih manin ah tuni-in ah a pil pen a siam pen cih hi lo-in ah deihsakna mah masak in ah ong gen hing. Topa Pasian in ah a za a ngai mimal kim a kilam thak ngiat dingin ah thupha ong pia ngiat ta hen. Lungdam lua ei leh. Bye bye.